A journey of 7 years. It's been made by moments like this one because it gives you the encourage, the inspiration to design what you plan to do the next morning up to the next evening and go on so you can overcome any obstacle that you find on your way and you build something that looking backward it seems like a mountain that you climb and now you can see the horizon beside you. So thanks everyone, each of you that you came here and you give you our blessing today. And we promise from the bottom of our heart that it's going to be for us a really great push in order to see one day this product and for you to see not only the product, the try that we do to make and inspire other people to overcome themselves and produce and create very good things that is good for the society and everyone. So this is the most priceless revenue that we're going to have in our life. Και στη Λαρίζα σαν πιες γαλανομάτες στο Βόλο και στη Λαρίζα σαν πιες γαλανομάτες. Κάτω στη Πελοποννήσο στολίζονται με χάρη. Τώρα γυρνά παντού και με δικάζει. Λέει πως ήμουν ενοχός εγώ. Πες ό,τι θες καρδιά μου δεν πειράζει. Ακόμα μια φορά σε συγχωρώ. Και μετά δεν μιλάμε πολύ. Γιατί το όνειρο ζει στη σιωπή. Με το βλέμμα στους περαστικούς να τα χίλιες σιωπές να ακούν. Μεγάλη μας χαρά να είμαστε όλοι μαζί οικογενειακώς και όταν αρχίσουμε το ράντισμα θα σας παρακαλέσω ο καθένας μας να προσευχηθεί μυστικώς. Να παρακαλέσουμε το Θεό να μας ευλογήσει, να μας εμπνεύσει, να μας φωτίσει, να μας θεραπεύσει εάν έχουμε πνευματική ή σωματική ανάγκη και να παρακαλέσουμε το Θεό να ευλογήσει αυτό το καινούριο έργο, αυτό το καινούριο μαγαζί, να ευλογήσει τον Πανταζή, τον Λευτέρη και όλους τους εργάτες και όλοι που ήρθαν απόψε να τους υποστηρίξουν. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύσει κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολιτεύμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύσει κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολιτεύμα. Bless other people with this company in the name of Jesus, Lord. I also want to pray, Father, that each and every one would look for you, for the Spirit of God in our mind, in our heart, in our soul, in our spirit. We bless everyone here, and not only the people that have left, but our members of our family. In Jesus' name, amen. And we're going to prosper
forever and ever. Amen. Amen. We bless you in the name of Jesus.